Horas madi hita saluhutna. Adorang somar saur hita dohot hatan itu hata, jungulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame na sian dewata ama, dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata di tuhata naga betul jamita di partangiangan di tikion, tersurat do di Efesus onom ayat 21 sahat tu 24. Hujaha majo hata ni turpuki di tonga-tongata. Laos tapetihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Alai pabuaon nisi tikikus do tuhamu saluhu nai. Asa di botohamu namasa diau. Ro di ulauku. Ai ibana do dongan nahina holongan. Jala parhubas haposan di bagasat Tuhani. Alani ido husuru ibana madapoto kamu. Asa dapot boto muna namasa dihami. Jala asa diapuli rohamuna. Dame ma diakadongan. Dohot holong ni roha rapon haporsiaon sian debata amai. Naksian Tuhan Yesus Kristusi. Asin rohaima madongani saluhut. Akka namarsihohot makkaholongi Tuhata Yesus Kristus. Ima sahana. Dongan saha porsiaon di bagasan Tuhata Yesus. Gabi halak nahaposan manang bisa dipercaya. Sada kualitas ningulu nama cairi kok doi di tonga-tonga niak kaparsauran. Mulu didok haposan, dada holan berkaitan tuhapistaran manang kemampuani. Alai berkaitan doi tong tuhauduhon, kejujuran, jala bertanggung jawab dia ka ulaunna. Torop do halak napistar namalo alai belum tentu boy gebe haposan. Diturpukon dipatadahon si Paulus do sahalak donganna saulaon namargoar si Tikikus. Atik pe dang sepopuler si Paulus manang si Petrus ibana alai macai arga jala mangurupi si tutudo pakubasion ni si Tikikusi. Pola do diguar si Paulus ibana perhubas haposan di bagasat Tuhani. Songon nabui taida naking di ayat 20 sadai. Ala perhubas haposad do si Tikikus dirajumi si Paulus. Ido uban ibana disuruh madapoton huria na di Efesus. Asa ibana ma napatorakon tuhuriai akka namasa di si Paulus. Suak songoni nang akka ulaon pakkubasion na. Jala marhite akka hatorangani. Asa tarapul roha nasida manang roha ni huriai. Artina dada holan sekedar mabuan surat ni si Paulus ibana tu huriai. Alai pos dorohani si Paulus nabui dotong si Tikikus songo juru bicarana laho pabotohon tuhuriai akka barita songon natinonahon ni si Paulus tibana.
Asa dada songon berita na viral nuaeng. Ima statement ni staf khusus ni Kemenhami. Songon nabui tabi gidak ke media sosial. Ima soal kasus perusakan rumah tempat retreat di Sukabumi. Ido ibana do bahwa Kemenham siap memberikan jaminan agar para tersangka perusakan rumah retreat di Sidahu Sukabumi dilakukan penangguhan penahanannya. Songonima didok staf nai HP menterina sendiri dak setuju di statement ni staf nai. Artinya sian padohan ni staf nai nunga adong akatahi na sohaposan. Aladak sedalan tu pikiran ni menterina. Gabi melindungi pelaku pengrusakan do ditahi staf nai. Dada melindungi pihak korban. Alai yang go Siti Kikus di Turpukon dak songoni. Perhubas duibana, perhubas haposan duibana di bagasat Tuhani. Artina borhat sian holongi rohana tutuhani duibana mangula ulauna. Asa marsangap Tuhani. Alani dang ragu besi Paulus di pakkubaisionna. Laos songonido nang hurie epesuspe asa nak pola ragu nasida diak hatorangan na pinasaha ni Siti Kikusi. Donga saha persyaon marhite turpukon hitape dijuhud do manang disosohod do asa gabiakka nahaposan mahita di bagasat Tuhani songon Siti Kikusi. Atik pe dakse sarupa natajalo siat Tuhani. Jala marasing nang akka ulaut tabi. Alai ditugihud dohita. Asagabi akan haposan di bagasat Tuhani. Haposan di hata. Haposan nang diparangi. Jala mulu didok haposan songon nauk tinaringotan naking. Dadaholan na marhadunguat tu hapistaran manang kemampuan ni. Alai berkaitan duitong tuhau duhon. Loyalitas. Kejujuran. Jala bertanggung jawab dia ke ulun. Haposan ma akka ama meredupun inak tanabi. Akka inape haposan ma meredupun akka amat tanabi. Unang gabi saling curiga. Mulu gabi jumuk-jutan na saling curiga do na timbul di tonga-tonga di rumah tangga daripada pos niroha. Hati-hati. Berarti sedetad dadui naung luntur kesetiaan di rumah tanggai. Mulu nunga sanga luntur apalagi mulu sanga martipis kesetiaani terganggu ma keharmonisan di rumah tanggai. Alani gabi haposan ma asa mardame sonang rumah tanggai. Songoni nang akayanak kope haposan ma yanakon meredupon natorasna. Mulu haposan do anak koni lumubi akka nadausian natorasna alamangarat torupaning mapakorhod doi tuhai pason do gajang niumur ni natorasna. Alai mulu sohaposan do buy dui gabe parosahe di natorasna. Awalna gabe tambama beban pikiran di natorasna. Lam lilik songoni berdampak ma tugali ni pamatang sahab ma tunamarsahit. Alani macarikot mengereduti ngulu nahaposan. Setia dalam kebaikan.
bisa dipercaya. Di tonga-tongannya kapardongano pe rap hapo sama nasada maradup pun na asing. Unang marsipalesem. Tikiadong didonganna sudi majonohi. Hape tiki suadong sudi rak medau. Alai rap hapo sama. Ai ido sada hataridan niak kana mangihut Tuhane. Ala tuhat taipe hapo sando. Setia do ibana maka holongi hita. Alani hita pe hapo sama dibaga sa Tuhane. Songon si tiki kusi. Jalayo tong sadatad dani namarsiho tita maka holongi de bata. Jalatad dani na tatangihon suarana. Mulu setia manang haposak kita dibaga sa Tuhane. Atong haposan mahita disudi aka silehon-lehon ni dibata. Haposan ma nang dipersuruon ni Tuhani diganup ngulut tabi. Jala haposan mahita makaholongi huhut manangihok kata ni Tuhani. Jala marsangak matuhatay ala haposak kita. Jala tuak na haposan manang siti dibaga sa Tuhani dibaga-baga tuhatay do las ni roha di ngulutta. Songon ni dok ni hata ni tuhatta. Taho mai ali na poso na dinggar roha jala haposan. Haposan doho dinautik pasahatok kumatuho gudang. Bongok maho tuhalasan ni roha ni Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Ali di bata jahuba na marhabang sa di banua gijang. Moliati madihatam na ukubigi hami. Lopok may turohan namibi. Jala urupi hami mangulahosa. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amin.